لي خمسة أخفي بها حار وبائر عظيمة المصطفى والمرتضى وابنهما فاطمة لي خمسة أخفي بها حار وبائر عظيمة المصطفى والمرتضى وابنهما فاطمة لي خمسة أخفي بها حار وبائر عظيمة المصطفى والمرتضى وابنهما فاطمة لي خمسة أخفي بها حار وبائر عظيمة المصطفى والمرتضى لي خمسة أخفي بها حار وبائر عظيمة المصطفى والمرتضى لي خمسة أخفي بها حار وبائر عظيمة المصطفى
لي خمسة أخفي بها حار وبائل عظيمة Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alimna ma 'allamtana warzuqna ilma wa amalan mutaqabbala. Allahumma akhrijna min dhulmatil jahli wal wahmi ila ma'rifatil ilmi min khulil syawat ila jannatil qurbat. Wa qala musannif rahimakumullahu ta'ala wa bi ulumi fi darin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tasihatan bab etika santri dalam belajar atau pada pelajarannya. Wathaminu tawi kang kaping 8. Wathaminu tawi kang kaping 8 idza hadara iku nalikane teka sapa muta'alim. Idza hadara iku nalikane teka sapa muta'alim majlisa ing majlis asy-syaikha majlis asy-syaikhi afwan majlis asy-syaikhi ing majlis syekh. Majlis asy-syaikhi ing majlis syekh yusallimu monggo uluk salam sapa mut'allim alal hadirina ing atase pira-pira wong hadir, alal hadirina ing atase wong kang padha teka, bisautin kelawan swara, yusmi'u kang aweh rungu sapa mut'allim jami'ahum, yusmi'u kang aweh rungu sapa mut'allim jami'ahum ing sekabehane hadirin, isma'an kelawan krungu, muhaqqaqan kang den nyatakake. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan. Dados bab sing nomor 8 nggih punika, nomor yang 8 saking bab etika santri terhadap guru, terhadap pelajarannya, yakni ketika dalam pembelajaran ia hadir dalam suatu majelis yang di sana terdapat hadirin dan juga terdapat ada gurunya, itu maka seyogianya disarankan dan etikanya dalam memasuki majelis tersebut
Tapi yang dimaksud di sini adalah pembelajaran belum dimulai atau ketika pembelajaran sudah dimulai namun dalam waktu tenang. Betul, dalam waktu keadaan guru sedang menjelaskan. Dalam waktu ini pun yakni waktu tenang. Nah, di situ kita etikanya adalah mengucapkan salam yang sekiranya dengan salam suaranya suara jelas. Betul, suara lirih dan diniatkan mengucapkan salam kepada hadirin. Wa yakhusulan khususake sapa mut'allim asy-syaikh ing syekh wa yakhusulan khususake sapa mut'allim asy-syaikh ing syekh bi ziyadati tahiyatin kelawan tambahi penghormatan wa ikramin lan mulyaake. Adapun untuk kepada gurunya, kepada guru yang sedang mengajar, ada ucapan salam sendiri atau ada penghormatan secara tersendiri. Jadi kalau bisa jadi kalau budaya di kita adalah kita menghampiri beliau kemudian kita mencium tangan dari guru kita. Itu yakni salamnya itu lebih atau berbeda dengan salam kita kepada teman-teman kita atau teman-teman majelis itu berbeda. Harus ada lebih penghormatan, ada tambah penghormatan dan kemuliaan kepada guru yang sedang mengajar. Wa kadzalika lan kaya mengkono yusallimu alal hadirina ilah. Yusallimu uluk salam sapa mut'allim idan sorofa ing dalam nalikane bubar sapa muta'allim, dan begitu juga ketika hendak meninggalkan majelis tersebut. Wa idza salama lan ing dalam nalikane uluk salam sapa mut'allim fala yatakhatta mongko aja ngelangkai fala yatakhatta mongko aja langkai sapa mut'allim riqabal hadirina ing gulune pira-pira wong kang hadir. Riqabal hadirina ing gulune hadirin ila qurbi syaikhi marang marki syekh. Bal yajlisu balik lungguh sapa mut'allim haitsu intaha ing dalem andinggon tumeka sapa mut'allim ing dalem andinggon tumeka bihi kelawan muta'allim afwan haitsu intaha ing dalem andinggon tumeka bihi kelawan muta'allim al majlisa apa majlis illa ayyusariha kejaba yen to perintah kelawan jelas illa ayyusariha kejaba yen to perintah kelawan jelas lahu marang muta'allim. Sorha itu artinya nerangake, yakni bersuara lantang. Lah mangke kula ajriye nek kula maknani nerangake niku kados maknane syaraha yasrahu. Yakni jelasake. Padahal sorha yusarrihu itu adalah berbicara dengan suara lantang. Lahu marang muta'allim asy-syaikhu sapa syekh wal hadiruna lan hadirun bitaqaddumi kelawan maju wa takhattilan ngelangkai. Au ya'lamu utawa weruh sapa mut'allim min halihim saking tingkai hadirin itsara dzalika ing melehake mengkono itsara dzalika ing melehake mengkono taqaddum wa takhatti fala ba'sa mongko ora ana bahaya iku maujud. Dados ketika kita sudah mengucapkan salam hendak memasuki sebuah majelis dan kita jangan sampai ada keegoan untuk mendekat kepada guru. Kadang-kadang kan ono santri sing lagi teko ujuk-ujuk biar lebih mendengar suara guru atau pengen melihat wajahnya guru lebih dekat ataupun emang sengaja yakni pengen dekat dengan guru karena keberkahan atau karena nopo. Niku dengan alasan apapun niku kita tidak boleh nopo jengene ngelangkah-ngelangkai gulune apa jengene ngelangkah melangkah hingga melewati tengah-tengah hadirin yang diniati untuk mendekati gurunya. Kamu sampai di tempat itu, duduklah di tempat itu. Kecuali mendapat izinnya guru atau dipanggil oleh guru.
ataupun dipersilahkan oleh hadirin untuk maju ke depan. Kan kadang-kadang ada tamu mulia yang dipersilahkan ke depan oleh para hadirin. Wala yuqimulan ora kena ngadeg sapa mut'alim ahadan ing salah suwijine wong min majlisihi saking majlisi ahad au yuzahimuhu utawa desek sapa mut'alim au yuzahimu utawa desek sapa mut'alim hu ing ahad qasidan hale nejo dan tidak diperbolehkan juga membuat hadirin untuk berdiri. Dumeh ora gelem ngelangkai hadirin. Apa santri-santri lagi ngaji terus Pak Amit Pak kalau jenengan ngadeg riyen, Anda berdiri dulu saya mau lewat. Tidak juga seperti itu. Atau menyuruh pindah malah. Menyuruh berdiri dan menyuruh pindah. Niku nggih mboten angsal dan tidak diperbolehkan. Atau sengaja berdesak-desakan menghampiri tempat itu, kemudian ikut berdesak-desakan di majelis tersebut, biar sekiranya sampingnya itu berpindah tempat. Nah itu juga tidak diperkenankan. Bukan etika. Fa in athara mongko lamun melehake hu ing muta'allim al ghairu sapa wong liya bi majlisi kelawan majlise ghair bi majlisi kelawan majlise ghair lam yakbal mongko ora nerima sapa muta'allim hu ing ghair illa ayyakuna kejaba yen ta ana zalika iku ing dalem ithar zalika iku ing dalem ithar ing dalem mengkono-mengkono itharu dzalik kados sing saderenge yakni ketika dipersilahkan yakni fi dzalika iku ing dalem mengkono-mengkono itharu dzalika fala ba'sa maslahatun apa kemaslahatan ya'rifu mongko ngerti ha ing ya'rifu mongko ngerti ha ing kemaslahatan ha ing maslahah al qaum sapa kaum wa yantafiuna lan manfaati sapa kaum biha kelawan maslahah min bahsihi saking pembahasane muta'allim ma'asyaikhi sertane syekh inda kurbihi ing dalam parke muta'allim minhu saking syekh auli kaunihi utawa krana anane muta'allim kabiru cek wonten error malih
Dan ketika dipersilakan oleh orang lain untuk segera maju, maka sebaiknya tidak menerima kecuali ada kemaslahatan. Kecuali ada kemaslahatan yang lebih baik. Semisal dalam satu majelis, kemudian ada yang terakhir baru datang, ada yang baru datang, ia diperbolehkan maju ke depan dan meminta izin kepada hadirin ketika dekat dengan gurunya itu lebih bermanfaat. Ya, ini bermanfaat untuk halayak, bukan bermanfaat untuk diri sendiri. Nah, kemudian ada permasalahan-permasalahan yang butuh dibahas secara lebih dekat dengan guru dan didengarkan oleh para santri yang mendengar atau pendengar yang lain. Atau kalau kita ikut lingkupnya hadirin dan ada orang yang baru datang, yang mana orang tersebut adalah kabirusin, dia lebih tua umurnya, ya, atau orangnya sudah berumur, atau ketika yang baru datang itu adalah seorang yang mempunyai ilmu yang tinggi, seorang ulama atau kiai, kadang-kadang kiai untuk sendiri ikut ngaji, kita bisa persilakan ikut maju, ataupun dia punya apa istilahnya, orang terpandang. Nah niki kula mboten matur, di sini saya tidak bilang pejabat, karena pejabat itu kita lihat dulu bagaimana etikanya, bagaimana akhlaknya. Karena dalam lingkup pembelajaran tidak memandang keduniaan. Aslinya seperti itu. Wala yajlisulan ora lungguh sapa muta'allim wasatal halaqati ing dalam tengah kalangan, dan tidak boleh duduk di tengah-tengah, baru datang langsung duduk di tengah-tengah. Yakni modelnya yang modelnya bundaran, seperti misal mudarasah Al-Qur'an, baru datang langsung duduk di tengah-tengahnya. Nah, itu tidak boleh. Biasanya model kayak gitu adalah gurunya yang duduk di tengah. Bukan santri duduk tiba-tiba baru datang langsung duduk di tengah niku mboten. Asumma. Wala kudama lan ora ing ngarepe, wala kudama hadiran ora ing ngarepe salah suci wong illa inda darurati kejaba ing dalam tingkah darurat, wala baina lan ora ing dalam antarane sahibaini kanca loro, wala baina sahibaini lan ora ing dalam antarane kanca loro. Illa biridahuma kejaba kelawan ridhone sahiben. Ada dua orang yang sudah berdiskusi, belajar bareng, kemudian kita baru datang, ada satu orang baru datang langsung duduk di tengah-tengahnya. Itu tidak diperbolehkan illa biridahuma, kecuali tanpa ridho kedua orang tersebut. Wala fauqaman lan ora ing dhuwure wong, wala fauqaman lan ora ing dhuwure wong. Jadi ini ketika tempat majelisnya adalah bertingkat. Wa hale utawi man aula iku luweh ngehai, aula iku luweh ngehai minhu saking muta'alim, wa yajtam ulan ngumpuli sapa muta'alim arrufaqaa ing pira-pira kanca, arrufaqaa ing pira-pira kanca. Arrufaqaa ing pira-pira kanca. Fasuma. Fi darsin wahidin ing dalam pelajaran siji awit durusi au durusin utawa pira-pira daras fi jihatin wahidin ing dalam arah siji liyakuna supaya ana kalamu syaikhi apa penjelasane syekh ilaihim iku marang rufaqo jami'an hale kabeh inda syarhi ing dalem nerangake, yani wa yajtami'u ar-rufaqo'a, yakni bermakna ketika kita sudah selesai lingkup pembelajaran, wis bar ngaji marang guru, kita lebih banyak kumpul dengan teman-teman yang tadi ikut ngaji kepada guru tersebut. Buat apa? Evaluasi. Kita belajar kumpul bareng menjadi satu. Misal A, B, C tadi ikut ngaji kepada guru si C. Nah, kemudian kita kumpul bisa A, B, C, 3 orang ini, atau A dengan B saja, atau A dengan C saja, atau 2 orang tok. Yakni buat mengevaluasi pembelajaran tadi yang telah diajarkan oleh guru D. Misal kados ngoten. Watasi utawi kang kaping 9, alla yastahya iku yen to isin sapa muta'allim. Alla yastahya iku yen to isin sapa muta'allim min su'alin
Saking takon bab yang nomor 9 ini maksudnya adalah tidak diperbolehkan seorang santri atau tidak diperbolehkan seorang pelajar untuk malu bertanya. Ya ini harus banyak tanya. Ya ini tanya yang maksudnya adalah tanya dalam lingkup pembelajaran. Ma askala ma ing perkara askala kang ngangelake ma alaihi ing atase mut'alim wa tafahumi ma lan merti-merti faham wa tafahumi ma lan merti-merti faham perkara lam yakilu kang orang ngerti sapa ma afwan lam yakilu kang orang ngerti sapa mut'alim hu ing ma bitalat tufin kelawan perkara lembut wa husni khitabin lan baguse khitab baguse ucapan bitalatufin kelawan cara lembut wa husni khitabin lan baguse ucapan wa adabin lan adab wa su'alin lan soal maka bertanya dengan bahasa yang sangat halus nganggo basa krama dengan susunan kata yang jelas bi husni khitabin tidak mubang-mubeng langsung ke titik poinnya wa adabin dan etikanya juga bagus. Nah, tidak langsung mengutarakan seperti yang kemarin hadza laisa biroi hadza laisa biroin masalan atau 5 nah, itu tidak diperbolehkan kenapa kok kaya ngono aina makhud atau niku referensinya dari mana atau hadza laisa sahih sing jenengan utarakan niku enggak jelas yai. Nah, misal sebuah pertanyaan tapi pertanyaan kados ngoten itu tidak etika seperti pada bab seperti pada nomor sebelumnya. Jadi pertanyaannya harus dengan adab. Waqat kilalan teman-teman den ucapake man utawi sapane wong raqqa iku tipis wajhuhu apa wajahiman. Wajhu apa wajahiman. Anis suali saking takon. Zuharo mongko katon. Zuharo mongko tampak. Zuharo mongko jelas naksuhu apa kurange man indajtimai rijali ing dalam kumpule pira-pira wong lanang. Jadi orang yang banyak bertanya adalah orang yang sedikit penasarannya. Karena penasarannya banyak kemudian dia banyak bertanya. Setelah banyak bertanya maka pengetahuannya menjadi jelas. Waqala Mujahid waqala ngucap Mujahid radhiyallahu anhu la yata'allamu ora sinau al ilma ing ilmu mustahyi sapa wong kang isin wala mutakabbirun lan ora wong kang takabur. Mujahid berkata bahwasanya orang pemalu dan orang sombong ini tidak belajar atau tidak belajar bagi orang yang sombong dan pemalu. Jadi kakean isinan terlalu pemalu dan tidak kurang bertanya, yakni setelah belajar kemudian bertanya maksudnya. Mboten ora sinau kemudian takon, itu gak mungkin. Berarti takonnya gak jelas, tidak masuk ke konteksnya. Belajar kemudian bertanya atau bertanya pada konteksnya, kata semukatan, itu namanya belajar. Nah, terlalu malu, biasanya ini terlalu malu tidak bertanya itu tidak masuk konteks pembelajaran atau sombong jelas malah gak belajar. Wa qalat Aisyah lan ngucap Aisyah sapa Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha rahimah muga ngrahmati rahimah muga melasi Allahu sapa Allah nisa al ansari ing wong wadone kaum Ansor lam yakun ora ono al hayau apa isin yamna'uhunna iku nyegah apa haya ing nisa yamna'uhunna iku nyegah apa haya ing nisa fiddini ing dalam agama. Sayyidah Aisyah berkata kepada wanita-wanita Ansor, Sayyidah Aisyah yakni garwanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku beliau sudah mulia sebelum adanya lagu Aisyah. Jadi sudah mulia dari dulu sebelum adanya lagu Aisyah. Adapun masalah perdebatan tentang sejarah beliau itu hanya noda hitam sejarah, akan tetapi beliau tetap mulia tanpa diceritakan,
tanpa adanya lagu, tanpa adanya penjelasan tentang beliau adalah Humairah, beliau sudah mulia. Dan kemuliaannya karena menjadi istrinya Rasulullah. Sayyidah Aisyah berkata kepada perempuan orang Ansor atau perempuan Ansor. Beliau berkata, pada permasalahan agama tidak ada malu. Atau tidak ada malu pada permasalahan agama. Atau jangan malu pada permasalahan agama. Maksudnya apa? Keranten banyak permasalahan-permasalahan perempuan yang butuh ditanyakan. Andai pun malu, justru itu malah menjadikan tidak pahamnya akan agama. Wa qalat lan ngucap Ummu Sulaim, sapa Ummu Sulaim li Rasulillahi marang jeung Rasul sallallahu alaihi wasallam, innallaha satamani Allah la yastahyi iku ora isin sapa Allah adil haqqi saking perkara hak. Hal alal mar'ati apa ta iku ing ngatasé wong wadon min goslin saking adus, min goslin utawi saking adus, idza hiya nalikane utawi mar'ah ihtalamat iku ngimpi metu sapa mar'ah. Ya, ini maksudnya ketika ini bagi laki-laki ataupun perempuan ketika sudah mimpi basah, maka jangan sekali-kali malu untuk mengakuinya dan mandi. Maksudnya untuk mandinya, betul, untuk mengakui mawon, mandinya kok sampai malu. Kan itu perkara hak. Wala yas'alulan ora takon sapa mut'allim an syai'in saking suwiji-wiji fi ghairi maudhihi saking liyane panggonane syai'. Maksudnya kalau bertanya itu pada konteksnya, pada maudhi'uhu. Kalau fi ghairi maudhihi tidak diperbolehkan illa li hajatin, kejaba krana hajat. Au alima bi itsari syaikhi utawa au alima utawa waruhi muta'allim bi itsari syaikhi kelawan melehake syekh. Dzalika ing mengkono mau wa idza sakata lan nalikani meneng sapa syekh anil jawab saking jawab lam yuliha mongko ora kena meksa. Lam yuliha mongko ora kena meksa alaihi ing atas lam yuliha mongko ora kena meksa sapa mut'allim alaihi ing atas syekh. Bertanya pada konteksnya ataupun tidak bertanya pada konteksnya ketika gini dulu, tidak diperkenankan bertanya yang tidak pada pembahasan pelajaran tersebut kecuali diperbolehkan oleh gurunya dan keadaan mendesak masalah. Itu pun karena diperbolehkan. Terus kedua, ketika kita bertanya, walaupun konteksnya ataupun tidak pada konteksnya, dan gurunya tidak menjawab, jangan sampai kita seorang penanya ataupun seorang santri memaksa guru untuk memberikan jawaban. Itu tidak diperkenankan. Wa in akhta'an lamun salah sapa guru, lan lamun salah sapa syekh, fil jawabi ing dalam jawaban. Fala yarudda mongko ora kena nolak sapa muta'allim fil halli ing dalam sak nalika alaihi ing atase muta'allim ketika guru salah memberikan jawaban, baik itu salah secara emang jawabannya salah atau salah karena beda pendapat dengan penanya. Karena salah itu kan fluktuatif beda niku. Kadang salah emang jawabannya salah. Salah hakiki, real aja salah. Kadang salah karena beda. Karena pendapatnya banyak, misal apa masalah fikih pendapatnya akeh. Lagi Syafi'i mawon sono apa jenenge Nawawi kalih Rafi. Ketika itu berbeda maka ojo langsung sebagai seorang penanya atau santri langsung menyalahkan gurunya ketika itu tidak diperbolehkan. Wa kama yang bagilan kaya oleh sayukjo litalibi ketuwe santri Allah yastahya apa yen ta ora isin sapa mut'alim minasuali saking takon fakadzalika mangko kaya mengkono-mengkono yang bagi li talibi Allah yastahya minasual la yastahi ora isin min qaulihi saking ucapane mut'alim la afhamu rupane qaul la afhamu
La famu ora faham ingsun. Idza sa'ala nalikane takon hu ing muta'allim. Idza sa'ala nalikane takon hu ing muta'allim asy-syaikhu sapa syekh. Hal fahimta apa ta faham sira? Wa huwa hale utawi muta'allim la yafhamu iku ora paham sapa muta'allim. Jadi ketika gurune bertanya kepada santrine, hal fahimta, apakah kamu paham? Tapi santri enggak paham. Jangan sampai malu diam atau malu fahim tu yai. Kula paham yai, paham. Aja malu-malu ngono. Enggak paham. Angkat tangan, oh mohon maaf sebutannya kula mboten paham. Atau andaikan kalian takut bisa menjadi minta waktunya dipermasalahkan nanti di luar waktu. Jangan malu-malu. Ya ini malunya ini ketika malu ini terus berarti kan nanti tersesat. Malu bertanya sesat belajar. Kalau ini kita belajar ya. Wal asyiru utawi kang kaping 10 ayyura iya iku yen to ngreksa sapa muta'allim. Naubatahu ing gilirane muta'allim. Fala yataqaddama mengko ora kena disiki sapa muta'allim alaihi ing atase naubah. Alaihi ing atase naubah. Alaiha ing atase naubah bi ghairi ridho kelawan tanpa ridhone wong. Ya hale utawi naubah. Lahu iku kedue man. Bab yang nomor 10 adalah ketika adanya antrian dengan orang lain. Maka kita tidak diperkenan untuk mendahului antrian tersebut. Harus taat antri. Lagi antrinya antri nopo? Ya yang jelas niki antrinya karena ini adalah penjelasan tentang ta'allum, maka ini antri dalam konteks pembelajaran. Ruwiyatin riwayatake anna ansoriyan sapa sak temene sahabat Ansor ata iku teka sapa Ansor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam enjing Rasul sallallahu alaihi wasallam yasalu halit takon sapa Ansoriyan hu enjing Nabi wajaa lan teka ba'dahu ing dalem sakwuse Ansor rajulun sapa wong lanang min Sakifin saking Bani Sakif. Yas'alu kang takon sapa rajulun hu ing jeng Nabi. Faqala mongko ngendika sapa jeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya akha Sakifin, duh dulur saking Bani Sakif. Ya akha Sakifin, duh dulur saking Bani Sakif. Al-Ansari afwan. Innal Ansariya sak temene wong Ansor. Innal Ansariya sak temene wong Ansor iku qad sabkuka iku dingin ing sira. Qad sabkuka iku luwih dhisik marang sira. Bil mas'alati kelawan masalah. Fajlis mongko lungguh sira. Fajlis mongko lungguh sira. Kaima bada'a supaya mulai bihajatil ansori kelawan hajate wong ansor qabla hajatika ing dalem sedurunge hajat sira. Ada suatu kisah seorang ansor datang menghadap ke Nabi Muhammad ini tidak bertanya kepada beliau. Beliau sudah tidak bertanya kepada beliau. Wis cero ancang-ancangnya wis siap untuk bertanya. Ya Kanjeng Rasul dalam ajeng tanglet bla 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 misal ngoten. Atau posisinya sudah siap untuk bertanya. Kemudian datang satu orang dari Bani Sakif. Langsung duduk di sampingnya atau di depan seakan-akan kepengen mendahului dari orang Ansor yang tadi datang lebih awal. Lah Nabi kemudian berkata kepada orang Bani Sakif tersebut, Fajlis kaima bad'a bihajatil ansari qabla hajita. Kamu duduk dulu, kamu tunggu nanti setelah orang ini selesai hajatnya atau selesai mengutarakan pertanyaannya. Jadi maksudnya adalah
kalau datang setelahnya ya kita nunggu antriannya. Jangan langsung suka serobot. Dalam hal napa di dalam Islam niku diajarkan untuk antri. Adapun mboten ngertos niku budayane malah justru antri niku dipercontohkan dari orang-orang sing kaum barat. Wa qala al-khatib ngucap sapa Imam Khatib yustabu dan demeni lisabiki yustabu dan sunatake lisabiki kedue wong kang dhisik lisabiki kedue wong kang dhisik ayu qadima apa yen to dinginake sapa sabik ayu qadima apa yen to dinginake sapa sabik ala nafsi ing atase awak dhewe ni sabik man ing wong kana kang ana sapa man ghoriban iku adoh dita'akkudi hurmatihi krana afwan krana kokoe ngurmati man. Lah Imam Khatib mengatakan disunnahkan kita mendahulukan orang yang baru datang ketika kita tahu oh itu orang datang dari jauh. Kan kita orang dekat. Kita sedang di depan guru, kita ada butuh, misal nembe sowan. Kula nembe sowan ning guru, terus jujuk-jujuk ana wong teko. Tiba-tiba ada orang datang. Nah, yang mana orang tersebut kita tahu oh wajahnya kayaknya lusuh. Mohon maaf namanya kusut, betul lusuh kusut. Tampak dia datang dari jauh. Nah, maka sebaiknya dan disunnahkan kita hormat kepada tamu yang datang dari jauh. Kita persilakan oh jenengan riyen atau Anda terlebih dahulu. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono yustahab idza kana nalikane ana lil mutaakhiri iku kedue mutaakhir hajatun apa hajah daruriyatun kang mesti wa alimalan meruh ha ing hajah daruriyah al mutaqaddim sapa wong kang dingin fa innahu mongko sak temene mutaqaddim yu'thiru iku ngutamaake sapa mutaqaddim ha ing mutaakhir atau ketika tahu nalikane sowan marang guru marang kiai kita tahu hajanya orang lain ini lebih utama atau lebih afdol atau lebih penting kita lebih baiknya mempersilakan dia lebih dahulu daripada kita ketika kita sowan di depan atau di daleme kiai au asyara utawa awa isyara asyaikhun sapa syekh bitaqaddumihi kelawan dinginake mutaakhir limaslahatin krana kemaslahatan ro'a mengko ningali sapa syekh ha ing maslahah fayustahabu mongko den sunnahake itharuhu apa ngutamaake apa dhisikake apa ngutamaake mutaakhir atau kita sengaja atau kita memperbolehkan orang yang datang setelah kita untuk mendahului kita ketika guru atau kiai mempersilakan dia lebih dulu dikarenakan permasalahannya lebih penting atau kemaslahatannya lebih kenapa begini mungkin semisal kita permasalahan kita lebih penting atau penting banget lah sowan marang kiai sing butuh saya utarakan ke kiai sangat penting sekali namun pembahasannya butuh waktu lama lah akan tetapi orang ini dia mungkin maksudnya nggak terlalu penting tapi kan pembahasannya hanya waktunya sebentar. Nah, karena waktu sebentar itu kan oke, kita persilakan dia dulu biar kita nanti ketika ada pembahasan dengan guru waktunya bisa lebih panjang. Wa yahsulu lan hasil taqaddumun naubati apa dingini giliran taqaddumun naubati apa dhisikake giliran bitaqaddumil huduri kelawan dhisike teko kelawan dingine teko fi majlis syaikhi ing dalam majlis syekh au ila makanihi utawa marang panggonane syekh. Pembahasan ini bisa masuk ke majelis ilmu atau bisa masuk ke dalam ke rumah beliau. Yani masuk waktu sowan atau waktu pembelajaran. Wala yaskutulan ora gugur hakku apa hak muta'allim. Bidhihabi atau bidhahabi kedua bisa pilih zihab kadang ada istilahnya zihaban atau zahaban. Bidhahabi atau bidhihabi kelawan lungone muta'allim
ila marang perkara ya toru kang mutor, ya toru kang terdesak sapa muta'allim, ya toru kang kasereng sapa muta'allim lahu marang ma kakodoi hajatin kaya buang hajat, kakodoi hajatin kaya buang hajat, watah di wuduin lan nganyari wudu, ida ada nalikane bali sapa muta'allim ba'dahu ing dalem sause dados giliran itu tidak gugur ketika kita buang hajat. Misalnya kita datang lebih awal kemudian ada permasalahan penting banget, misal ngangkat telepon. Dan angkat teleponnya sangat penting sekali, kita diperbolehkan keluar untuk mengangkat telepon terlebih dahulu, kemudian kita masuk ke majelis dan giliran kita tidak boleh disalib. Atau orang lain yang tahu giliran orang tersebut yang tadi ada permasalahan yang penting, giliran orang tersebut tidak boleh disalib. Wa idza sabaqalan nalikane dingin-dinginake isnani sapa wong loro. Atau begini, wa idza sabaqalan nalikane rebutan lan nalikane disik-disikan lan nalikane rebutan dhisik. Ngoten maksudnya. Ifnani sapa wong loro. Wa tanaza'alan rebutan sapa ifnani. Ukri'a mongko diundi. Bainahuma apa ing dalam antarane ifnani. Jadi ketika ada orang yang saling berebutan, saya lebih dahulu, maka sepatutnya itu diundi terlebih dahulu. Pasumma. Au qaddama utawa maju asyekhu sapa syekh ahadahuma ing salah sijine itnani ingkana lamun ana sapa kancane ahad mutabarrian iku gawe bagus. Wal hadi asyara utawi kang nomor 11 ayyakuna iku yen ta ana julusu apa lungguhe muta'allim baina yadai syekh ing dalem antarane sandinge syekh alama taqaddama alama ing atase perkara taqaddama kang dhisik tafsilhu apa rinciane ma wa yatu apa tingkae ma fi adabi ing dalem adabe muta'allim ma syaikhihi sertane gurune muta'allim wa yuhdira lan nekake sapa muta'allim Hanam. Ya ini yang nomor 11 adalah adab dalam belajar. Seorang santri hendak datang lebih awal daripada gurunya. Jadi guru nak teko keri niku biasa. Jangan guru datang lebih awal daripada santrinya. Niku mboten. Makmum datang lebih awal daripada imamnya. Mboten imam datang lebih awal daripada makmume. Santri datang lebih awal daripada gurunya. Mboten guru datang lebih awal daripada santrinya. Walaupun kadang beberapa sekolah sekarang menerapkan guru datang lebih awal kemudian menyambut santri dengan etika biar santri nanti tahu caranya bermusafah dengan guru atau beberapa etika yang lain atau guru biar bisa mengkondisikan kondisi kelasnya itu di lembaga-lembaga atau di sekolah-sekolah pagi. Kados ngoten diperbolehkan ketika ada etika atau tata cara yang bagus. Intinya akhlak itu fluktuatif. Fasumma wa yuhdhiru lan nakaake kita bau ing kitabe sinten iki. Nah, kita bau ing kitabe muta'allim alladzi kang maca sapa muta'allim minhu saking kitab mahu sertane muta'allim wa yahmilu wa yuhdira wa yahmila lan gawa sapa muta'allim hu ing kitab binafsi kelawan awak dhewe ne muta'allim wala yad'ulan ora nyelehake sapa muta'allim hu ing kitab alal ardi ing atase bumi
halal qiraati ing dalam tingkah maca, maftuhan kang kebuka. Jadi kita selalu siap dengan buku yang hendak kita gunakan untuk belajar. Dan jangan sampai menaruh buku atau kitab di lantai. Ketika dibaca, ketika dibuat pembelajaran, bukunya jangan taruh di lantai. Ini buku apapun itu. Buku apapun itu. Terutama Quran jelas. Quran jelas. Kalau selain Quran, nah niku sebaiknya jangan, tetap etikanya adalah tidak diperbolehkan atau tidak bagus ketika kita belajar bukunya ditaruh di lantai. Bal yahmilu balik gawa sapa muta'allim hu ing kitab biadi kelawan tangane muta'allim wala yaqra'u lan ora maca sapa muta'allim minhu saking kitab illa ba'da istidzani kejaba sause njaluk izin minasyaikhi saking syekh wala yaqra'u lan ora maca sapa muta'allim inda syughli qalbi syaikhi ing dalem repote atine guru au malalihi utawa bosene guru au ghadabihi utawa muring-muringe guru au nahwi dzalika utawa sepadane mengkono syughli qalbi syekh au malalihi au ghadabihi au kurang setunggal nggih au ghammihi utawa susahe guru au nahwi dzalika utawa sepadane syughli qalbi syekh malalihi ghadabihi ghammihi. Nah, jadi tadi ketika membawa buku maka disarankan di atas, yakni dipegang atau taruh di atas napa jenenge kaki, kemudian napa jenenge pupu niku napa sih ya, paha, kemudian atau ditaruh di atas meja ketika membaca. Kemudian tidak diperkenankan membaca buku pelajaran ketika guru sedang menjelaskan atau ketika belum mendapatkan izin dari gurunya. Tiba-tiba kita membaca buku sedangkan gurunya ada di depan kita. Atau guru sedang diam, mungkin ada apa, kita tiba-tiba kita buka buku membaca dengan suara lantang, itu tidak diperbolehkan. Dan tidak diperbolehkan lagi kita membaca dalam kondisi guru sedang gelisah, misalnya guru sedang sibuk, atau guru sedang bosan, atau guru sedang marah, atau guru sedang susah. Yani maksudnya kita tidak diperkenankan mengganggu kondisi guru dengan alasan apapun, walaupun dengan alasan belajar. Fa idza adzina mongko tatkalane ngidini lahu marang muta'allim asyaikhu sapa syekh ista'adza mongko nyuwun bau reksa. Ista'adza mongko nyuwun bau reksa sapa muta'allim minasyaitani saking syaiton ar-rajimi kang dilaknati. Sumayusami mongko nyebut Allah ing Allah Ta'ala. Sumayusami mongko nyebut Allah ing asmani Allah wa yahmadu lan mujiake hu ing Allah wa yusallima lan sholawat lan salam ala nabi ing atase jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan ing atase keluargane jeung Nabi wasabilan sahabate jeung Nabi. Sumayat mongko nuli dongaake sapa muta'allim li syekhi marang syekh wali walidayhi lan wong tua lorone syekh wali masyayikhihi lan kedue pira-pira gurune syekh wali nafsihi lan kedue awak dhewene muta'allim wali sairil muslimina lan kedue sekarine pira-pira wong Islam. Jadi ketika kita sudah diperkenankan untuk membaca sebuah buku atau membaca kitab, maka kita mulai dengan ta'awud, a'udzubillah. Misal, ya ini ta'awud tidak harus a'udzubillah karena a'udzubillah niku napa jenenge untuk membaca Quran. Ya ini dimasukkan adalah ta'awud, yakni kita napa jenenge meminta perlindungan kepada Allah agar tidak digoda oleh syaitonir rajim. Kemudian tak lupa kita membaca basmalah sebelum memulai membaca sholawat serta salam. Kados biasanya mukadimah sing diwaos kalih para masyayikh saderenge miwiti sinau atau miwiti ngaji, sholawat, salam, kemudian donga marang para sahabat,
kemudian ndongaake gurune, ndongaake wong tuane gurune, mendoakan guru-guru daripada guru kita dan mendoakan kita dan mendoakan muslimin muslimat. Wa yatarhamu lan nyuwunake rahmat sapa muta'allim ala musannifil kitabi ing atase pengarangi kitab. Nah, juga tidak lupa misal waqala al-musannifu rahimakumullahu taala wa bi ulumi. Lah itu juga kita mendoakan kepada guru kita rahimahumullahu. Atau waqala musannifu rahimakumullahu taala wa bi ulil fidaraini amin. Atau hadiyatul Fatihah ila Syekhul Musannif atau rahimallahu ala musannif asallahu ayyaj'alahu fi jannatin na'im. Misal mendoakan kepada Syekhul Musannif inda qiraatihi ing dalem maca muta'allim. Wa idza lan tatkalane donga at-talibu sapa talib li syaikhi marang syekh. Kala mongko ngucap sapa muta'allim radhiya muga-muga ngridoni Allah sapa Allah angkum saking sira kabeh. Au an syaikhina utawa saking guru kita. Au an imamina utawa saking imam kita. Au nahwa dzalika. Jadi ini diwarai carane donga. Yani qala syekh radhiyallahu anhum qala syekh rahimallahu ankum syekhuna qala imamuna rahimallahu anhum. Ngoten. Wa yaksidu lan najasa muta'allim bi kelawan doa asyekh ing syekh. Wa idza fariqa lan nalikane rampung sapa muta'allim. Wa idza fariqa lan nalikane rampung sapa talib, sapa muta'allim minad darsi saking sinau. Da'a mongko donga li syekhi marang syekh. Aidon halimane fa in taraka mongko lamun ninggal at-talibu sapa talib al-istiftaha ing muqaddimah, al-istiftah ing istiftah ing muqaddimah, yakni muqaddimah yang diawali dengan ta'awud bismillah, salawat serta salam, mendoakan sahabat, mendoakan guru, mendoakan orang tua guru, mendoakan gurunya guru, mendoakan dirinya sendiri, mendoakan para muslimin, mendoakan Syekhul Musannif. Ketika lupa untuk mendoakan itu tadi atau lupa muqaddimah tadi, maka bima kelawan perkara dzikra den ilingake apa ma? Jahalan krana bodoh, jahalan krana orang ngerti, jahalan krana bodoh, jahalan krana orang ngerti, au nisyanan utawa lali. Nabha mongko ngilingake sapa syekh. Hu ing muta'allim, iyahu ing istiftah. Wa dzakara lan ngilingake sapa syekh hu ing muta'allim bi kelawan ma. Fa innahu mongko sak temene istiftah min ahamil adabi iku setengahe saking luweh pentinge pira-pira adab. Jadi ketika seorang santri lupa dalam istiftah, dalam muqaddimah, maka guru yakni sebab ketika santri tidak menyebutkan istiftah atau muqaddimah, sebab ia tidak tahu, jahil memiliki tidak dimaknai bodoh, karena jahilun itu arti aslinya adalah tidak tahu. Jahil itu tidak tahu. Dan jahil murakab, bodoh murakab atau bodoh kebangetan. Karena aslinya manusia kan dari tidak tahu. Lah bodoh niku tidak tahu. Goblok itu tidak tahu. Cuman kenapa orang-orang kalau dibilang goblok tersinggung? Harusnya kan kita dibilang goblok, oh iya aslinya aku goblok, ngoten. Harusnya kan ngoten. Oh aslinya saya bodoh. Nah, tapi kalau nisyan itu benten. Nisyan itu lupa. Karena manusia adalah manusia. Dan ketika seorang santri lupa untuk mengucapkan istiftah atau tidak tahu adanya istiftah itu sendiri, maka seorang guru diperkenankan untuk untuk mengingatkan santri mengucapkan istiftah sebelum qoblal qiraah. Yani assalam qoblal kalam, an istiftah qoblal qiraah. Atsani asyara utawi kang kaping 12 ayat buta apa yen to tetap sapa muta'allim ala kitabin ing atase kitab hatta la yatruka sehingga ora ninggal sapa muta'allim ing kitab abtaro hale pegot burine. Maka yang nomor 12 adalah
tetap mempelajari satu buku dan tidak meninggalkan hingga terputus pembahasan tersebut. Ya, ini maksudnya adalah fokus untuk mempelajari satu pembahasan. Misal lagi senang-senang belajar fikih, yo sinau fikih. Atau lagi senang-senang belajar mazhab Syafi'i, belajar mazhab Syafi'i enggak selesai. Lagi fokusnya untuk menghafal Quran, hafal Quran hingga selesai. Baru ketika sudah selesai, baru belajar yang lain. Wala fanilan ing atase fan, wala fanilan ing atase cabang ilmu. Hatta la yastagila sehingga ora ketungkul sapa muta'allim. Bifanin akhirin kelawan cabang kang liya. Qabla ayut kina ing dalem sedurunge yen to kukuh sapa muta'allim. Ing dalem sedurunge yen to mutkin sapa muta'allim. Al awwala ing fan kang pertama, jangan sampai kita disibukkan oleh pelajaran yang lain atau pembahasan yang lain sebelum pembahasan sebelumnya kita belum mutkin. Wa ala baladin, nah ini perumpamaannya adalah wa ala baladin lan ing atase negara hatta la yantakila sehingga ora pindah sapa muta'allim ila baladin akhir marang negara kang weneh min ghairi daruratin saking tanpa darurat. Kita tidak diperkenankan pindah negara ke negara lain tanpa adanya masalah penting, tanpa darurat, tanpa keadaan darurat, keadaan terdesak. Nah, itu perumpamaan seperti itu. Wa ayyakuna lan yenta ana sapa muta'allim mutawakkilan iku pasrah, mutawakkilan iku tawakal dateng Gusti Allah. Fala yahtamma mongko ora prihatin sapa muta'allim. Fala yahtamma mongko ora prihatin sapa muta'allim bi amri rizki kelawan urusan rizki. Wala yusgilulan ora nungkulake sapa muta'allim qalbahu ing manahe muta'allim. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono. Jadi seorang santri tidak diperkenankan atau tidak diperbolehkan untuk terlalu khawatir permasalahan rizki dan urusan-urusan hati. Makanya santri ini tidak diperkenankan membawa perkara-perkara atau barang-barang elektro yang bisa mengganggu dalam pembelajaran. Karena itu kan bisa mengganggu hatinya. Atau terlalu bingung masalah rizki. Aku mangan tahu ora yo. Atau engko sanggup piro yo. Pak wis ngirim SMP napa dereng yo. Lha niku wis gak usah, sementing santri wis fokus belajar. Andai pun ada SPP itu urusan orang tua. Atau urusan pihak pondok, pihak pesantren. Itu urusan pesantren dan pihak wali santri. Dan urusan santri atau urusan pelajar adalah belajar, bukan membahas urusan rizki. Kalau kita mencegah permin. Wa alla yunazi'a ahadan aw la yukhasimahu wallahu a'lam bissawab. Masih kata sangat nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal badila badila warzuqna ijtinabah. Jazallahu anna Muhammadan sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wa ahluh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Sering maulaya sol. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulim minal aghwali muqtaimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Syukran matur suwun. Cekap rimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.